Nyob rau thaum ub kuj txawm muaj ib nkawm niam txiv lawv yug tau ob me kwv tij. Tus tij laug hlob lub npe kuj txawm hu li Pov no, ho tus kwv yau kuj txawm muab tis lub npe hu li Nuj no. Mas nyob rau thaum no ces tus tij laug hu li Pov no ces twb tiav hlo ib tug tub hluas uas txawj txawj ua hluas ntawd lawm. Ces tus tij laug kuj txawm mus tham tham tau ib tug hluas nkauj uas nyob tsis deb tsis ze rau ntawm lawv ib lub zos no mus thaj tsam li ib ob xuab moos kev ntawd thiab. Ces thaum tus tub Pov no mus tham tham nws tus hluas nkauj ntawd ces tham mus tham los, ces tus hluas nkauj ntawd kuj txawm muaj rau tub Pov no me nyuam thiab. Ces thaum no nws twb tau yuav poj niam lawm. Ces twb yog tias yuav poj niam tag los mus lawm, ces los nrog uas tub Pov niam thiab tub Pov txiv nkawd nyob. Rau cas tus nyab no ces yeej yog tias nyaum nyaum thiab tsis tsiv kawg nkaus ces los nyob tsis haum tub Pov niam thiab tub Pov txiv nkawd li. Ces thaum no tej hlob tej yau hais tias nyob tsis haum lawm ces kom tub Pov nkawd faib rau nyias nyob nyias ntawd. Ces thaum no tub Pov nkawd thiaj li txawm tau nqis tsev ntawd lawm thiab. Ces thiaj tau tshuav tus kwv yau nrog rau tub Pov niam thiab tub Pov txiv nkawd nyob xwb. Ces nyob nyob los rau tom qab no, ces tub Pov tus kwv uas hu Nuj ntawd twb yog tias muaj hnub nyoog thaj tsam li 20 xyoo ntawd lawm. Ua cas kuj yog tias tsis muaj txoj hmoo thiab leej niam leej txiv kuj txawm tau mob ncus ncua ntawd, mob ntawd nthav ntawd. Ces leej niam leej txiv kuj yog tias tau tuag tas ntawd lawm thiab. Ces thaum no tshuav tus tub Nuj ntawd ib leeg xwb. Ces tej niam tej txiv tej kwv tej tij thiaj tias, Ub, zaum no neb niam neb txiv tuag tas lawm thiab. Tus kwv Nuj no los kuj yog tias tseem yau yau thiab, ces twb tseem tshuav neb ua niam tij thiab tij laug rau ntawd, ces tseg tus kwv Nuj no nrog neb nyob lauj. Ces thaum no tub Nuj thiaj li txawm mus nrog tus niam tij thiab tij laug nkawd nyob. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd mas tus niam tij twb muaj thaj tsam li ob tug me nyuam ntawd thiab. Ces thaum tub Nuj mus nrog tus niam tij tij laug nkawd nyob ces niam tij yeej tsis nyiam tub Nuj kiag li, tus tij laug mas kuj yog tias nyiam thiab kuj yog tias kuj hlub tus kwv Nuj me ntsis. Ho tus niam tij ces yeej tias cem cem ho ntxub ntxub tus kwv Nuj kawg nkaus li. Ces yeej muab tus kwv Nuj yuam ua qhev ua tshais ua hmo. Mas nyob rau caij nyoog ntawd ces tus tub Nuj ntawd kuj yog tias tseem yau thiab ces tej qhov hauj lwm hnyav ces nws yeej ua tsis tau taus ntawd thiab. Ces niam tij yeej yog tias muab yuam mus txiav tej yav taws hnyav hnyav muab rau kwv mus ev tej kawg zaub npua uas hnyav hnyav cuag li. Yog thaum tub Nuj kwv tsis taus, ev tsis taus ces niam tij yeej xuas pas nplawm thiab xuas tej niag maum khauj ua rau tub Nuj ces quaj pob muag nti xwb. Thiab niam tij ces yeej yog cem cem hais tias tsov tom ntsuag Nuj plab loj ntawd, ua cas noj mov ntau ua luaj es tej qhov hauj lwm me me no xwb yeej ua tsis tau li, ces yuav nkim mov ua luaj li. Mas thaum cem cem no mas tus tij laug kuj txawm ib nyuag hais tus niam tij tias kom txhob cem cem tus me kwv ntxawg uas kwv Nuj thiab. Tej yam nws ua tsis taus ntawd los twb yog tias nws tseem yau yau es nws thiaj ua tsis taus xwb es tsis txhob cem cem thiab. Los thaum no tus tij laug hais li no rau tus niam tij ces tus niam tij yeej ua heev hlo rau tus tij laug hais tias, Koj niam hlub hlub koj tus me kwv ntsuag diam li, es koj mam ua rau nws tawg na, yog tias koj hlub nws npaum ko na, koj mam ua rau nws tawg, kuv yeej tsis ua rau nws tawg li na. Yog koj hlub hlub nws ces koj mam ua rau koj tus me kwv ntsuag ntawd noj los mas, kuv yeej tsis ua li. Ces tus niam tij yeej ua heev hlo li no ua ntu zus xwb. Ces yeej tsis tsim txom tus tub ntsuag ntawd ua ntu zus los rau tom qab no, ces tus kwv Nuj no twb tiav hlo ib tug tub hluas ntawd lawm thiab. Ces thaum no tub ntsuag uas tub Nuj ntawd ces yeej yog tias txom txom nyem. Niam tij tij laug nkawd ces yeej yuav khaub ncaws tshiab khiv rau nkawd tej los nkawd yeej tsis yuav ib ce rau tub ntsuag uas tub Nuj ntawd hnav li. Ces tub Nuj yeej yog tias txom txom nyem cuag li. Tej thaum ces lam khaws luag tej qub tom tej coj los hnav xwb. Ho nws tej khaub ncaws ces yeej yog tias daim daj ntxuag daim dub ntawd, hnav tej cev khaub ncaws ntuag ntuag kawg nkaus xwb. Ces nyob nyob los thaum tub ntsuag twb tiav tiav hluas ntawd lawm, ces tub ntsuag Nuj no kuj yog tias muaj tej phooj ywg uas nruab zej nruab zog kuj muaj cov nyiam tub Nuj thiab. Ces tej tug lawv kuj txawm tuaj yaum tub Nuj mus tham hluas nkauj ua ntu zus ntawd. Ces thaum no tub Nuj twb yog tias txawj txawj ua hluas ntawd lawm. Ces tej phooj tej ywg uas lawv yaum yaum tub Nuj mus tham hluas nkauj ntawd los tub Nuj tsis muaj cev khaub ncaws zoo hnav li ces tub Nuj yeej tsis tshua kam nrog lawv mus thiab tej thaum lawv yaum yaum tub Nuj tsis kam mus. Ces lawv kuj txawm tias, Au Nuj, koj tsis muaj khaub ncaws hnav, koj cev khaub ncaws nruag nruag ces nrog peb mus, es peb muab peb li rau koj hnav mus los es koj mam rov qab muab hle rau peb. Mas tej thaum yeej ua li ntawd xwb. Ces nyob nyob los rau tom qab no, ces tub ntsuag Nuj thiaj txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj uas lub npe hu li Nkauj See no. Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv nkawd mas kuj yog tias muaj ntsis txom nyem thiab. Nkauj See txiv los kuj yog tias muaj ntsis quav yeeb thiab. Ces thaum no tub ntsuag Nuj kuj txawm mus tham tau Nkauj See. Ces Nkauj See thiab tub ntsuag Nuj nkawd twb yog tias muaj txoj kev hlub uas zoo zoo sib sib tham, twb yog tias muaj txoj kev hlub kev nkauj kev nraug zoo zoo lawm thiab. Ces nyob nyob los muaj ib hnub ces tub ntsuag Nuj thiaj xav tias tub ntsuag twb yog tiav tiav hluas lawm thiab, ces xav yuav nyab los npaj yuav lub neej lawm thiab. Ces thaum no tub ntsuag Nuj thiaj txawm los hais rau tus tij laug tias, Tij laug, kuv twb loj loj tiav tiav txiv lawm thiab. Kuv nrog nrog tej phooj ywg mus ua si, kuv twb mus tham tau ib tug hluas nkauj lawm thiab. Yog tias niam tij neb kam thiab no, es neb puas kam kuv yuav poj niam? Es kuv xav yuav poj niam lawm. Ces thaum no tub ntsuag Nuj kuj txawm los hais li no rau nws tus me tij laug. Ces tus tij laug kuj txawm tias, Me kwv, yog tias koj xav yuav poj niam no los yuav los yeej tau na. Koj twb loj loj lawm thiab, twb loj loj lawm ces yog muaj tus nyiam tus ntshaw raug los kav tsij npaj yuav lub neej thiab. Ces thaum no tus niam tij los hnov zoj uas tub ntsuag Nuj sab laj li no rau tus tij laug, ces tus niam tij yeej ua heev hlo hais tias, Ntsuag Nuj, Ntsuag Nuj, niag pluag tau npaum li koj ko tseem yuav poj niam thiab. Ntshe yuav luag tej ntxhais los yoo tshaib yoo nqhis xwb niag tsov tom ntsuag. Niag pluag thiab txom nyem npaum li ko es koj yuav muab nyiaj qhov twg mus yuav luag tej ntxhais na? Ntshe luag yuav kam kam luag tej ntxhais rau koj yuav xwb os. Txawm koj yuav los ntshe yeej tsis pub koj coj los koj tij laug wb lub tsev no na. Seb koj yuav coj mus rau leej twg nta, koj coj los los wb yeej tsis nta li na. Ces thaum no tus tij laug thiaj txawm rau tus niam tij tias, Koj niam, tsis txhob cem li ko rau me kwv. Nws twb loj loj thiab tiav tiav txiv lawm thiab, tej zaum nws kuj ntshaw poj ntshaw sev lawm thiab. Yog nws yuav los wb tsis muaj los wb mam ho qiv txais coj los nta. Ces thaum no tus niam tij tias, Yog koj niam xav nta koj tus me kwv li, ces koj mam mus txais na, ho yog kuv tej kuv li ces kuv yeej tsis kam li. Ces thaum no ces tus niam tij yeej cem kawg nkaus. Ces tub ntsuag Nuj thiaj txawm hais rau tij laug tias, Tij laug, niam tij cem cem li tsis kav liam. Ces tub ntsuag Nuj hais zoj li no rau tus tij laug xwb ces tub ntsuag Nuj thiaj txawm ua lub ntsej muag ntshaus ntsho rau lawv mus lawm. Ces tub ntsuag thiaj txawm taug kev tuaj mus rau pem tim nws niam thiab nws txiv lub ntxa, ces nws kuj txawm tuaj mus quaj quaj ib hnub tid tsaus ntuj mas los mus rau pem tim tsev lawm thiab. Mas nyob rau hnub ntawd nws mus nkaum rau pem tim ib hnub ces nws los ces tus niam tij yeej cem cem kawg nkaus li thiab. Ces tus tij laug xav xav, tus tij laug thiaj txawm los ua zoo hais rau tub ntsuag Nuj tias, Me kwv, yog koj ntshaw poj ntshaw sev los kav tsij mus coj los. Txawm koj niam tij cem cem los kuv twb tsis cem, koj niam tij tsis kam nta los kuv twb tsis tau tias kuv tsis kam nta, es koj kav tsij mus coj los na. Txawm koj coj los es niam tij tsis pub los hauv tsev no los kuv yeej yuav hais kom tau niam tij tseg koj coj los xwb. Es kav tsij mus coj los, txawm koj niam tij yuav tsis kam nta los kuv mam ho mus qiv mus txais los nta koj lub rooj tshoob kom tag ntawd xwb. Ces thaum no tub ntsuag Nuj xav xav, ces nws thiaj txawm mus coj uas lawv tus ntxhais ntawd los lawm. Ces thaum nws coj nws yuav tau poj niam los mus lawm ces tus niam tij cem cem, niam tij tsis kam nta li. Ces tus tij laug mam mus qiv mus txais tau me ntsis coj mus ua tshoob ua kos ntawd xwb. Mas thaum no tub ntsuag Nuj niam tais yawm txiv los yeej yog tias tsis tshua ua nyuab ntawd thiab. Ces tib muab rooj tshoob rooj kos tham tsuag tsuag tas ntawd lawm ces thaum no tub ntsuag twb yuav tau poj niam ntawd lawm thiab. Ces tus niam tij ces yeej tsis nyiam tub ntsuag Nuj thiab nws tus poj niam kiag li. Ces niam tij thiaj txawm hais rau tub ntsuag Nuj hais tias, tub ntsuag Nuj twb yuav tau poj niam lawm ces kom ob niag kav tsij nqis tsev es nkawd mus ua nkawd tsev nkawd mus nyob nkawd. Ces thaum no niam tij los ntxub ntxub nkawd thiab ces niam tij ces cem kawg nkaus li. Ces ua tsis tau zaj twg li thiab ces thaum no tub ntsuag Nuj thiaj li txawm mus npaj npaj tau ib lub me tsev me me rau pog tim ntug zos nyob ntawd xwb. Thaum tub ntsuag Nuj nkawd nqis tsev mus nyob nkawd lawm, ib lub lauj kaub ib lub tais diav los tsis muaj li. Nyob rau thaum ub ntawd ces yeej yog tias ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus xwb. Tej neej tej tsav lawv yeej tsis muaj dab tsi yuav phij cuam li. Yuav tus poj niam ces yeej tau tus poj niam qhuav qhuav los xwb. Tub ntsuag nkawd niam tais yawm txiv lawv yeej txom txom nyem thiab ces yeej tsis muaj dab tsi phij cuam rau tub ntsuag nkawd li. Ces thaum tub ntsuag Nuj nkawd mus nyob nkawd lawm, ces tsuas tias muaj ib lub lauj kaub coj los ua mov ntawd xwb. Ho tej thoob dej tej ces yeej tsis muaj li, tsuas txiav tej tog raj xyoob tej mus kwv dej rau pog nram tiaj kwj ha coj los siv ntawd xwb. Niam tij ces yeej tsis kam ib yam dab tsi rau tub ntsuag li. Ces thaum no tub ntsuag nkawd kuj txawm lam ua nkawd lub neej, nkawd kuj txawm lam nyob li ntawd tsuas yog txoj sia tsis tu xwb. Ces nyob nyob los rau tom qab no, ces kuj txawm muaj tej Suav laus pav uas lawv tuaj yuav yuav tej niag nyuj tej niag twm, thiab tuaj muag ntaub muag xov tuaj yuav tej tsiaj txhu ntawd coj mus ua lag ua luam coj mus muag rau pog nram nroog ntawd. Ces nyob nyob kuj txawm muaj ib tug yawg uas yog cov Hmoob Suav ntawd tuaj yos yuav nyuj yuav twm tuaj txog rau ntawm tub ntsuag Nuj lawv lub zos ntawd thiab. Ces nws tuaj txog rau pog tim ntug zos uas nws kuj txawm pom tub ntsuag Nuj nkawd lub tsev me me nyob rau ntawm ntug kev ntawd. Ces nws thiaj txawm mus hais tub ntsuag Nuj tias, Au me kwv, nyob rau nej zej zos no es puas muaj nyuj muaj twm uas lawv xav muag thiab? Yog lawv xav muag no, kuv yuav tuaj yuav coj mus ua lag ua luam lawm pog nram nroog thiab yuav coj mus ua luam lawm pog tom Suav ntawd. Ho yog cov lawv xav tau ntaub tau xov los kuv mam muab kuv tej ntaub tej xov no rau lawv, lawv xav tau nyiaj los mam muab nyiaj mus yuav, yog xav tau ntaub xov los muab ntaub xov pauv yeej tau. Es yog tias muaj thiab no koj sim coj kuv mus yos seb ho puas muaj cov lawv kam pauv thiab kam muag. Ces thaum no tub ntsuag Nuj thiaj txawm coj tus txiv tuam laus pav no mus yos yuav Hmoob tej tsiaj tej txhu hauv zej zog hauv ua ntu zus ntawd. Ces thaum twg tus laus pav no tuaj ces yeej tuaj ntsib tub ntsuag Nuj ua ntu zus ntawd xwb. Ces nws kuj txawm hais rau tub ntsuag Nuj tias, Au me kwv, koj los kuj yog ib tug zoo hais lus thiab kuj zoo li koj kuj yog ib tug neeg uas nquag thiab. Yog koj kam thiab no, koj kuj nrog kuv mus es ris kuv tej ntaub tej xov thiab ho pab kuv cab kuv tej nyuj uas kuv yuav tau no, koj kuj pab xa kuv mus lawm pob nram nroog ces kuv mam muab nyiaj rau koj xwb. Ces thaum no tub ntsuag Nuj thiaj txawm tias, Ua li ntawd, yog koj kam kuv nrog koj mus cab koj tej no es koj muab nyiaj rau kuv los ua li ntawd tiag. Ces thaum no tub ntsuag Nuj thiaj li txawm nrog tus txiv tuam laus pav no ua ua luam ua nws qhev cab tej niag nyuj tej niag twm ntawd thiab ev tej ntaub tej xov ntawd ua ntu zus los mus. Ces thaum no nws kuj khwv tau me ntsis nyiaj ntawd thiab ces coj los rau tus tij laug them tej nuj tej nqi uas tus tij laug tau txais coj los nta nws yuav nws tus poj niam ntawd thiab. Ces tub ntsuag Nuj kuj txawm caum caum tus txiv tuam laus pav no los rau tom qab no ces nws kuj yog tias khaws tau me ntsis nyiaj ntawd lawm thiab. Ces thaum no tus txiv tuam laus pav ntawd muab me ntsis nyiaj rau tub ntsuag ces tub ntsuag nrog nrog nws ces nws kuj yog tias khaws tau me ntsis nyiaj ntawd lawm. Ces nyob nyob ua cas tus txiv tuam laus pav no tsis paub xyov tias nws mus ciaj mus tuag lawm kuj txawm tsis pom tuaj lawm thiab. Ces thaum no tub ntsuag chiv tau me ntsis peev ntawd zoo nkaus tub ntsuag los kuj yog tias paub paub tej niag kev lag kev luam yuav nyuj yuav twm ntawd thiab. Thiab tub ntsuag kuj yog tias nrog nrog tus txiv tuam laus pav ntawd xa nyuj xa twm mus rau pob nram nroog. Ces nws kuj yog tias paub cov laus pav uas yuav nyuj yuav twm nyob rau nram nroog ntawd thiab. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces tub ntsuag Nuj thiaj li txawm tiv toj tau cov txiv tuam laus pav uas nyob rau nram nroog nrad, hais tias yog tub ntsuag Nuj los yuav nyuj yuav twm coj mus rau lawv es lawv puas kam. Ces thaum no lawv kuj txawm tias, Ub, tau kawg, tsuas yog tias koj muaj nyiaj mus yuav nyuj yuav twm xa tuaj rau peb ces peb yeej yuav xwb. Ces thaum no tub ntsuag Nuj mas maj mam pib ua lag ua luam li ntawd los ua ntu zus yuav tej nyuj tej twm, yog yuav nyuj yuav twm rau puag pem tej zej tej zos ntawd cab mus muag rau puag nram nroog, muag rau tej mab tej sua ntawd ua ntu zus ntawd los mus. Ces nyob nyob los rau tom qab no tub ntsuag Nuj ua ua li ntawd los, ces tub ntsuag Nuj kuj yog tias muaj nyiaj, muaj noj muaj hnav, muaj tsev zoo nrog luag tej nyob ntawd lawm thiab. Ces twb nyob nyob los rau tom qab no, ces tus niam tij tij laug nkawd kuj yog tias txom txom nyem cuag li. Ho thaum no ces tus niam tij ces kuj yog tias muaj mob mob cuag li. Ces tus tij laug kho kho tus niam tij ces yeej yog tias txom txom nyem kawg nkaus li lawm thiab. Ces thaum no yeej yog tias muaj tus kwv Nuj uas tus tub ntsuag Nuj no muab me ntsis nyiaj pab tus tij laug nkawd mus kho tus niam tij ua ntu zus ntawd xwb. Tus tij laug mas yeej yog tias hlub tus kwv Nuj no ces tus kwv Nuj yeej yog tias pab pab nws kawg li. Mas thaum no tus niam tij ces yeej yog txaj txaj muag kawg rau tus kwv Nuj thiab nws tus poj niam kawg nkaus. Es peb ua tib neeg nyob ces thaum yus muaj ces yus nco ntsoov ho saib taus cov pluag thiab. Es tsis txhob lam tsim txom, tsis txhob lam saib tsis taus tej tug neeg uas txom txom nyem nyob rau ntawm tej, uas xav tias ntshe xyov tes nws puas muaj ib hnub uas zoo li yus. Peb ua tib neeg nyob ces nyias muaj nyias txoj hmoo, xyov tes zoo yuav ntsuab rog twg, leej twg yuav muaj tshaj leej twg los yeej tsis paub. Hnub no koj saib zoo nkaus nws txom txom nyem, tiam sis tsam lub neej tom ntej es nws ho txawj khwv, ces nws ho muaj tshaj yus thiab. Es tsis txhob lam mus saib tej tug uas txom txom nyem nyob ntawm tej mog. Nyob rau zaj no ces kuv muab tham coj los xaus li no xwb.